Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ӕмӕ Хъырымы министрты советы сӕрдары хӕдивӕг, Уӕрӕсейы президенты цур республикӕйы иудадзыг минӕвар Георгий Мурадов дыууӕ республикӕйы хсӕн бафыстой базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ культурон ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд сыххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл суагъӕ. Банысангонд ӕрцыд уынаффӕ хаст кӕй ӕрцыд Бадзырд сӕххӕст кӕныны фӕдыл иумиаг кусӕгон къорд саразын ӕмӕ сбӕрӕг кодтой иумиаг кусӕгон къорды хуссарирыстойнаг ӕмӕ хъырымаг хӕйттӕ. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд компани «Мегафон»-ы генералон директор Николай Фирсов ӕмӕ йӕ кусджыты пресс-конференци. Уыдон ӕрдзырдтой компанийы архайд, тарифтӕ ӕмӕ хызӕй пайдагӕнджытӕм ӕрбалӕугӕ цы ногдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдӕтты фӕдыл. Компани «Мегафон»-ы хицӕн блокты къухдариуӕггӕнджытӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой ацы аз бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ радзырдтой ног аз сӕ зӕрды саразын цы ис, уый фӕдыл. Компанийы техникон директор Вячеслав Савчук банысан кодта, зӕгъгӕ, компанимӕ стыр фӕндтӕ уыд ЛТ-йы хызӕг рауӕрӕх кӕныны ӕмӕ бастдзинады ног объекттӕ саразыны фӕдыл, фӕлӕ иумиаг дунеон политикон тенденци бахъыгдардта уыдонӕй кӕцыдӕрты сыххӕст кӕнынӕн. Уымӕ гӕсгӕ бахъуыд цы ифтонгад сӕм уыд, уымӕй спайда кӕнын. Ленингоры районы Баланы хъӕуы сӕвӕрдтой базӕйон станцӕ. Уӕй цӕрджыты ифтонг кӕны бастдзинад ӕмӕ интернетӕй. В Ленингорском районе запустили, включили базовую станцию Балаан в ущелье Ленингорского района. Предоставили услугу 3G, соответственно, голос и передача данных с довольно приемлемой скоростью, вот, которой уже сейчас могут пользоваться там находящиеся абоненты. Бакуыстой Захъоры хъӕуы станцӕйы 3G стандарт ифтонгадӕй баххӕст кӕныныл дӕр. Савчук мӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, фидӕнмӕ куыст адарддӕр кӕндзыстӕм, цӕмӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ адӕттыны фӕдыл хызӕг рауӕрӕх кӕной, уый тыххӕй сӕ бакӕнын хъӕуы стыр куыст. 2002 ӕртыккӕгӕм азы ма сӕ зӕрды ис Цхинвал ӕмӕ республикӕйы районты бауадзгӕ интернет рауӕрӕхдӕр кӕнын. Уый йӕ гъӕдмӕ кӕсгӕ уыдзӕн хуыздӕр ӕмӕ ма уыдзӕн асламдӕр. Вот если все так, как мы задумали, случится, то к концу года будут смотреть в удаленных уголках Ленингорского района, да, кино. Конвергентон тарифтӕ парахат кӕнынц ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ Мегафон марты мӕй раразмӕ кодта ног тарифтӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр пайда сты смартфонтӕй активонӕй чи пайда кӕны, уыдонӕн. Ацы тариф уал тесты хуызы баиугонд ӕрцыд арӕнхъахъхъӕнджытӕн. Поделюсь новостью. Буквально 1 декабря мы запустили пилотный проект. Это конвергентные тарифные планы для наших пограничников. То есть мы сейчас на данный момент ведем активное подключение, получаем обратную связь. И в 2023 году планируем развивать данную линейку тарифных планов уже, соответственно, как в городе, так и в районах нашей республики. Вот у нас сейчас есть стартовый, вернее, тарифный план стартовый, да, который включает там 1800. На данный момент, да, 800 минут внутри сети. 800 минут внутри сети, там 600 на Южную Осетию, 200 на Мегафон России, там 20 гигабайт мобильного интернета и проводной интернет стоимостью будет у нас там 550 рублей 550 за рублей за минимальный, скорость, на минимальную скорость 30 мегабит в секунду. И этой скорости мы подтверждаем, до 30 мегабит в секунду они будут. Ног азӕй фӕстӕмӕ фиддонты иумиаг картӕтӕй пайдагӕнӕн нал уыдзӕн. Уыдон ивд ӕрцӕудзысты мобилон офистӕй. Уымӕ гӕсгӕ мӕ иу хатт компани «Мегафон»-ы кусджытӕ цӕудзысты республикӕйы иуыл дӕрддзӕфдӕр хъӕутӕм. Цӕрджыты проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй районы администраци фыстӕг барвита компанимӕ. Мобилон офисты фӕрцы ныридӕгӕн дӕр рабӕрӕг бирӕ проблемӕтӕ. Сӕ иу хай скъуыддзаг ӕрцыд, банысан кодтой пресс-конференцийы. Конечно, в течение года они тоже могут к нам обращаться, и в течение буквально 2 рабочих дней мы готовы осуществлять данные выезды. Куыст цӕуы фидӕнмӕ ЛТ-йы бӕрӕггӕнӕнтӕ адӕттыны фӕдыл хызӕг рауӕрӕх кӕныныл. Республикӕйы ӕппӕт объекттыл дӕр ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн стыр тыгъдадӕй пайда кӕныны нысанӕн ифтонгад. ЛТ-йы сывӕрынӕн хъӕуы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ ма ацы процесс у зынаргъдӕр. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы компанийы лӕггӕдтӕ фӕгъӕдджындӕр кӕныны тыххӕй. Компани арӕх сӕмбӕлы тарифты фӕдыл цӕрджыты ӕрдыгӕй ӕнӕразыдзинадыл. Здесь какой бывает момент? То есть пришел человек, у него претензия, мы смотрим тарифный план. Он уже, да, забыл, что когда-то подключил некую услугу, нужна она ему или не нужна, то есть он оставил на самотек. Соответственно, если абонент не придет в офис или самостоятельно не отключит услугу, она будет ему предоставляться. Вот, и абонентская плата за нее будет начисляться. Хочу даже сказать, что основная часть из вот этих претензий – это абоненты, которые даже не знают, на каком тарифном плане они обслуживаются, какие у них звонки в регионе нахождения, что произойдет с расценками, если он выйдет за пределы домашнего региона. Поэтому я здесь всем советую, у нас тарифы находятся в общей доступности, они могут ознакомиться, абоненты, на нашем сайте, могут позвонить в единый номер 0500, узнать про все начисления, которые у него есть, обратиться в наш офис. Соответственно, ему дадут всю информацию вплоть до детализации, куда, когда он звонил и, соответственно, за что и за какие услуги снимались денежные средства. Если, я еще раз повторюсь, есть такая проблема, что, ну, какой-то сбой, авария, то есть до момента устранения собираются абсолютно все абоненты, у кого была такая проблема, и после устранения аварии на этих абонентов проводятся положительные корректировки. Мегафон ма активонӕй кӕны ӕхсӕнадон архайд дӕр. Компани спонсорон ӕххуыс бакӕны ленкӕныны чемпионатты хайад райсынӕн, социалон хъӕппӕристӕ сӕххӕст кӕнынӕн, афтӕ ма активонӕй балӕууы республикӕйы патриотон бынтӕ бахъахъхъӕныны фарс дӕр. Фӕстаг 2 азы вазыгджын уыдысты алкӕмӕн дӕр, фӕлӕ компани бӕрнон ахаст ӕвдисы цӕрджыты бастдзинад ӕмӕ интернетӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ, банысан кодта компанийы къухдариуӕгад. 2021 азы нывӕзты хӕст не рцыд санкциты тыххӕй. 2023 азы та ифтонгад слӕудзӕн ноджыдӕр ма иу хатт фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ бахъӕудзӕн лӕггӕдты ӕргътӕ дӕр фӕзынаргъдӕр кӕнын, уыдон нымӕцы сим-картӕтӕ баиу кӕныны аргъ дӕр. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Фыссӕг Харебаты Леониды мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты. Уырдӕм ӕрбацыдысты йе ввахс адӕм, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Фыссӕджы номарӕн мадзал ма уагъд ӕрцыд Къостайы хъӕуы дӕр. Зындгонд хуссарирыстойнаг фыссӕг, дзӕнӕттаг Харебаты Леониды номарӕн изӕр уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзал бацӕттӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Харебаты Леониды ӕввахс ӕмгар, ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, профессор Плиты Гацыр. Ма Леонид йӕ царды бонтӕ къухы фӕхаста рӕстдзинад, ирон лӕгдзинад ӕмӕ афтӕмӕй уый цы нӕ куыстытӕ бакодта институты фӕстӕ, ахуыргӕнӕгӕй райдыдта ӕмӕ суанг редактортӕ онг. Уыдӕттыл ныхас уыдзӕни нӕ докладгӕнӕгӕн. Мӕ алы ран дӕр, кӕдӕмдӕриддӕр йӕ къах бавӕрдта, алы ран дӕр стыр фӕд ныууагъта йӕ хорздзинӕдтӕй. Харебаты Леонид у бирӕ чингуыты автор, йӕ фыст уацмыстӕ чиныгкӕсджыты цымыдис кодтой царды ӕмӕ зындзинӕдты фӕдыл цымыдисон историтӕй. 1965 азы мыхуыры рацыд йӕ фыццаг чиныг «Ӕхсӕрдзӕн». Ирон чиныгкӕсджыты зӕрдӕмӕ ссардта уӕрӕх фӕндаг, йӕ роман «Уарзт ӕмӕ денджыз» та ссис чиныгкӕсджыты уарзондӕр уацмыстӕй сӕ иу. Ирон ӕвзагыл фыст роман мыхуыры рацӕуыны фӕстӕ тӕлмацгонд ӕрцыд уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтӕм дӕр. Аивады кусӕг цыфӕнды куы уа, уӕддӕр йӕ адӕмы хсӕн вӕййы, йӕ адӕмимӕ вӕййы, йӕ адӕмимӕ фӕцӕры, йӕ ном уыдонимӕ размӕ цӕуы. Мӕ Леонид у ахӕм фыссӕг уыдис. Харебаты Леонид йӕ уацмыстӕ ӕвдыста хуымӕтӕг адӕймаджы вазыгджын хъысмӕт ӕмӕ проблемӕтӕ, уӕды рӕстӕджы цӕрджыты ӕмӕ бӕстӕйы цы проблемӕтӕ тыхсын кодтой, уыдон. 90-ӕм дугивӕн азты экономикон ӕнӕстабилондзинады уавӕрты Харебаты Леонид нысангонд ӕрцыд газет «Хурзӕрин»-ы редакторӕй. Йӕ сӕргълӕууӕгӕй газет нӕ сӕфта йӕ цыргъ ныхас ӕмӕ оперативондзинад, цӕрджытӕн хъусын кодта ӕвзонг республикӕйы райрӕзты фӕдыл информаци. Харебаты Леониды хуызӕн фыссӕг, Харебаты Леониды хуызӕн уӕздан адӕм стӕм уыдысты, стӕм сты. Леонидӕн йе мдзӕвгӕтӕ ӕнцон ӕмбарын уыдысты, ӕнцон ӕвзагыл фыст уыдысты. Сӕ хӕрзӕнцонӕй фарстон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдысты, нӕ йӕм уыдис уый тыхарӕзт дзырдбӕстытӕ нӕ уыди. Ӕнцон ӕмбарӕн адӕмон ӕвзагыл фыст уыдысты йе мдзӕвгӕтӕ. Харебаты Леониды номарӕн изӕр ма уагъд ӕрцыд Къостайы хъӕуы дӕр. Мадзалы уазджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ та йын бакастысты йе мдзӕвгӕтӕ. Уӕд зӕгъин мард дӕр, сӕххӕст ис мӕ дзырд, чи зоны мын хевӕр самаиккой цырт. Ир. Не сӕфы мӕры. Мадзал уагъд кӕм ӕрцыд, уыцы культурӕйы хӕдзары ма бацӕттӕгонд ӕрцыд чысыл къуым дӕр. Уым та уыдысты йӕ чингуытӕ, цӕмӕй йӕ цардмӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстадмӕ чи цымыдис кӕны, уыдон сӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ бакӕсой. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ирыстонӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонӕн баххуыс кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Хайад дзы райстой Ирыстоны дыууӕ хайы эстрадӕйы стъалытӕ. Ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, хӕсты быдыры цы хъайтар лӕппутӕ фӕмард, уыдон номарӕн зарджытӕ. Хӕрзаудӕн концерттӕ радон хатт уагъд ӕрцыд Донецкы ӕмӕ Луганскы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыдон номыл. Концертон программӕ байгом Лалыты Альберты музыкалон композицийӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕвзонг зарӕггӕнӕгӕн бантыст цалдӕр зарӕджы ныффыссын Хуссар Ирыстонӕй дзы цы хъайтартӕ фӕмард, уыдон рухс ном арыны нысанӕн. Остановите войну, что ж творите вы, люди, и пускай все живут. Ведь в судный день нас Господь всех осудит. Остановите войну. Концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ ӕмӕ артисттӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой тохы быдыры чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Ацы изӕр нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ сыххӕст кодтой патриотон зарджытӕ. Ирыстон цы зын фӕндӕгтыл рацыд сабыр цардмӕ бӕлгӕ, цас ӕвзонг лӕппутӕн аскъуыдта сӕ удтӕ гуырдзиаг ирон хӕст, ӕппӕт ацы цаутӕ систы Джиоты Ибрагимы зындгонддӕр зарджыты иу хай. Для нас ты стал герой. Город твой, он наш с тобой. Хӕрзаудӕн акцийы фарс балӕууыд цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнӕг Джихаты Рустам дӕр. Уарзын дӕ, сау рӕсугъд, уарзын, уарзын мӕ удӕй фылдӕр. Райдзаст уайд мӕ агъуыст, нӕ бон куы баиу уӕд. Концертон программӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд хӕрзаудӕн фонд «Мах ныфс-ы хъӕппӕрисӕй. Билеттӕй цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдонӕй та баххуыс кӕндзысты Уӕрӕсейы Федерацийы Украинӕйы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым не мбӕстӕгтӕй чи хӕцы, уыдонӕн. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.